Вайгахь долу хьукум муьлхарг ду? ШарӀ ду? Дац дера. Шаьш цхьа хьукум доккхучу хенахь, масала, Ӏеламчу нахе хоттуш дуй? Дац дера. Хьукум дечу хенахь шарӀаца деш дуй? Дац дера. ХӀума лачкъийча, стаг вийча, зина дича, къаьркъа мелча, шарӀица хьукум дой аш? Ца до дера. Къаьркъа духкуш дуй шу? Духкуш ду. Зинаш лелош дуй шу? Ду. Зина дина аьлла цхьанненна хьукум дой аш? Ца до. И шадерг хӀун ду? Беркат дӀадаьлла. Беркат дӀадаьлла, хӀунда аьлча аш Ӏилма аратеттина дера. Цу кепара шарӀа наха, цу керста наха муха дина хьуна аьлча, шарӀ иза ламаз ду шуна, марха ду шуна. Кхин хӀумма а дац шуна. Амма шарӀ ламаз ду, марха ду, и хилла Ӏаш дац. ШарӀо чулоцуш ду ша долу хӀума кху дуьнен чохь мел тӀеӀотталуш долу хьуна. Дуьнен чу валар тӀе дӀадоладелла, паччахь харждар тӀе кхаччалц, пачхьалкх хӀоттар тӀе кхаччалц, и лелаяр тӀе кхаччалц. Схьалахьош йолу ял, кхелаш, кхидӀа латта леладар, хӀума йоттар, йохкар-эцар, кхечу пачхьалкхаш беш болу барт, тӀом хилар, тӀом лелабар, хӀонс. Доцца аьлча, эцу пачхьалкхо, хӀу муьлххачу пачхьалкхо шен чохь чура ара лелош долу гӀуллакхаш дуй, эцу ша долу гӀуллакхашна жоьпаш ду шарӀо луш. ШарӀ иза жима хӀума дац, шарӀ иза дуьне лелар, пачхьалкх лелаяр хӀума ду иза. И иштта и пачхьалкх лелийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шарӀаца. Юха цуьнан халифаша, цуьнан паччахьаша, цул тӀаьхьа баьхкина болу, радияллаху Ӏанхум. Амма цул тӀаьхьа мел долу гена долуша, эцу паччахьаша вай хӀинца ма-аллара, Ӏеламнах аратеттира. Шайна улле дӀабехира, шаьш бохург ца дича церан коьртеш дохуш тӀебевлира. Цу кепара цара динарг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀегара паччахьалла дӀадаьккхина цара. Ткъа паччахьалла иза АллахӀегахь ду. Цундела эр долуш ду АллахӀ Дала эхарт дийнахь: «Лиманил мулкул явм?» Хьенан ду паччахьалла тахана аьлла. И АллахӀ Дала хӀунда олуш ду хьуна аьлча, дуьнен чохь АллахӀ Дала вайн луучу кепара лела Ӏад дуьтуш ду вай. Шайна шена муьтӀахь хила. «ИӀмалу ма шиътум». Шайна луург де, хьайна ламаз де ца лаахь ма де, ша жоп доьхур ду хьоьгара аьлла. Амма хьайна зулам де. Амма эхарт дийнахь жоп доьхур ду. Цундела АллахӀ Дала боху, дуьнен чохь шайна луург леладайтинехь, кхидӀа лелор дац аш. ХӀинца дуьйна дӀа хӀоранна шена догӀург дӀалур ду. ТӀаккха ша эр ду цо: «Лиллахил вахьидил къаххар», шегахь ду ша долу дарж, ша цхьаъ волуш волу, массо а хӀума эшийна а волуш волу. Цундела цо хӀун гойту аьлча, и АллахӀан хьукумца леладе дезаш дара ша долу хӀума. Паччахь, пачхьалкх муьтӀахь хила езаш яра АллахӀан. Вай Дала хӀун боху бохуш, эцу паччахьо а дага а волуш Ӏеламчу нахаца. Эцу Ӏеламчу наха аьлларг а, шарӀо бохург и хьан тӀе а лоцуш, цуьнца хьукум лелош, цуьнца куьйгалла деш хила везаш вара иза. Амма цо муххале а Ӏелам нах кхера а бой, я оьций, шена луург олийта цаьрга. Царна хаьа, эцу паччахьо бохург ца алахь, ша вуьйр ву я чувуллур вуй, цундела паччахьна хӀун деза а хьожий, цунна дезарг олу цо. И харц валахь бакъ ву олу. Иштта кхидӀа а. Цунна дезарг хьарам далахь хьанал ду олу. Иштта кхидӀа а. Аьлча и шарӀа эцу керста наха шайна карадерзийна. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду.